Herkese merhaba, ben Şenol. Bu videoyla sizlere çift göstergeli hız grafiğini nasıl hazırlayabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Bu grafik sayesinde takibini yaptığınız iki farklı KPI'yi aynı grafik içinde görebilir ve sunumlarınızda kullanabilirsiniz. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Bunun için her zamanki formüllerden şimdi hesapla diyorum. Ve görüldüğü gibi her tıklamada grafik okları ilgili değeri göstermektedir. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Bunun için her zamanki gibi şu alanı alıyorum. Kopyalıyorum ve sayfa 2'de şuraya özel yapıştır değerleri, özel yapıştır biçimleri diyorum. Öncelikle grafimizi oluşturmamıza yardımcı olacak verileri hesaplatalım. Bunun için şuraya yüzde işaretini koyuyorum ve 1 yazıyorum. Yan tarafa geliyorum. Shift eşittir 200 yüzde eksi topla diyorum. Ve şu ikisini toplatıp yüzde 200'den çıkarıyorum. Bunun anlamı şu. Şuraya geleyim, şurada anlatayım. Burada bir tane grafiğimiz var. Yarım grafik. Tam karşısında da bir yarım grafik daha olduğunu düşünün. Yani iki tane grafik. %100 burası. Bunun toplamı %200. Bu %200 onu gösteriyor. Şimdi grafiğimizi oluşturalım ama öncesinde boş bir alana tıklıyorum. Ekle diyorum. Buradan halka grafiği seçeceğim. Şunu. Sağ klik. Veri seç diyorum. Ekle diyorum. Seri adını boş bırakıyorum ve şuraya şunun içine 5 tane 1 yazacağım. Bir tane de 5 yazacağım. Bunları daha önce detaylı anlatmıştım. Ne işe yaradıklarını. Tamam diyorum. Şuraya geliyorum. Grafik başlığını ve göstergeyi kaldırıyorum ve şu yeşile çift tıklayarak buradan dolgusunu dolgu yok diyorum. Şimdi halka grafiğimizi çevireceğiz şu şekilde ve buraya 270 derece yazacağız. Şu şekilde döndüreceğiz. Tekrar grafiği seçiyorum. Veri seç diyorum. Ekle. Seri adı olarak şunu seçiyorum. Şunu silip shift eşittir. Şu değerleri alıyorum. Tamam diyorum. Grafiğimiz seçiliyken sağ klik seri grafik türünü değiştir diyorum ve buradan şunu son yaptığımızı seçip buradan pasta grafiğe çeviriyorum. Şuna. Tamam diyorum. Bunu seçiyorum. Çift tıklıyorum ve şuradan dolgu yok diyorum. Şunu çift tıklıyorum. Buna da dolgu yok diyorum. Sadece şunu bırakıyorum. Bunu da şuradan %10 yapıp şuradan biçimden ana hattı olmasın. Hatta şunların da olmasın. Şu grafiğimiz de ana hattı olmasın. Dolgusu da olmasın. Ve buradan görünümden kılavuz çizgilerini kaldıralım. Şunu rengini siyah yapalım. Tekrar %1 yapayım. Tekrar pasta grafiğimizi seçiyorum ve buradan veri noktalarını biçimlendir. Bunu ikinci eksen diyorum. Öne alıyorum. Şöyle öne gelmesi lazım. Şunun da açısını diğer grafikle eşitlemek için 270 yapıyorum. Şimdi tekrar grafiği seçiyorum ve bunu kopyalayıp Ctrl C ile şuraya yapıştırıyorum. Bunun bu seçiliyken şu dışarıdaki çift halka seçiliyken biçimden dolgusu olmayacak. Tabii biz bunu öncelikle şöyle yapmamız gerekiyor. Birinci eksen şunu seçmem gerekiyor. Şu seçiliyken dolgu yok. Ana hat yok. Bu şekilde olmalı. Tekrar seçeyim. Ve ikinci eksen yapayım bunu. Tekrar buraya geliyorum. Şunu seçiyorum. Şunu birinci eksen yapıp şunu öne çıkartacağım. Ve şuradakinin renklerini şuradaki gibi yapacağım. Kırmızıdan başlayıp koyu yeşile kadar gidecek.
Yine bunları seçiyorum. Ve şuradan halka delik boyutunu %20 yapıyorum. Şu ortadaki grafiği seçip veri serilerini biçimlendir ve ikinci Excel yapıyorum burasını. Şunun önüne gelmesini sağlıyorum tekrardan. Burada şu detayı atladım. Şuraya geliyorum. Ve şunu seçip veri seç diyorum. Burada benim yapmam gereken şunu aşağı çektirmek olacak. Şöyle yapalım onu. Daha kolay olsun. Şu şekilde kalsın. Şunları aşağı çekelim. Şimdi bakalım. Tabii renkler geri geldi. Onları şöyle yapacağız. Çift tıklayıp dolgu yok diyeceğiz. Şunu rengini mavi yapacağım. Ama tabii öncesinde şunu şöyle bir 10 yapalım. Çift tıklıyorum. Ve dolgusunu mavi yapacağım. Tekrar %1 yapalım. Şimdi şu grafiğimi seçiyorum. Bunu da seçiyorum. İkisi birlikte seçiliyken önce bunu seçmek kaydıyla hizala diyorum. Bunlar seçiliyken sağ klik gruplandır diyorum. Ve ikisini birleştiriyorum. Bu şekilde. Artık birlikte hareket edecekler şu şekilde. Şimdi ekleye geliyorum ve buradan metin kutusunu tıklıyorum. 0 100'e diyorum. Bu seçiliyken bold yapalım şunları. Ortaya hizalıyorum. Az bir şey büyütüyorum ve bu seçiliyken de biçime gelip dolgusu olmasın, ana hattı olmasın. Şunu alıyorum, şuraya koyuyorum. Şu seçiliyken kontrole basılı bir şekilde bir kopyalıyorum. Buna 20 diyorum. Yine kontrole basılı bir şekilde bir tane daha kopyalıyorum. 40. Tekrar kontrole basılı 60. Bu şekilde 100'e kadar gidiyorum. Son bir eklememiz kaldı. Onu da buradan ekleye geliyorum ve şekillerden şuradan yuvarlağı seçiyorum. Şuraya tıklıyorum. Bunu şuraya göre ayarlayacağım. Orantılı bir şekilde. Bir buçuğa bir buçuk iyidir. Bu seçiliyken biçimden şekil dolgusu siyah olsun. Efekt olarak da şunu verelim. Ana hat olmasın. Şimdi diğer eklememizi yapalım. Yine ekleye geliyorum ve buradan şekillerden şunu seçeceğim. Şu şekilde içindeki halkayı incelteceğim biraz. Şöyle kaplayacak şekilde. Biçimden ana hattı olmasın. Dolgusu siyah olsun. Ayarlayalım buna göre. Evet. Şurası eşit olsun. Evet, bu şekilde iyi. Sağ klik, seçiliyken sağ klik, şekli biçimlendir diyorum ve buradan saydamlığını %70 yapacağım. Şimdi bu ikisi seçiliyken şunu kapatalım. Şimdi bu ikisini seçiyorum. Şuraya şu şekilde yapıştırıyorum. Şunları silebilirim.
Şimdi bunu yerine koyuyorum buraya. Tam olarak ayarlamaya çalışıyorum ve bu seçiliyken biçimden kırp diyorum. Ve şuradan şu şekilde grafiğime göre ayarlamaya çalışıyorum. Şimdi hazırladığımız grafiğin nasıl çalıştığına bir bakalım. Bunun için şuraya geliyorum. Shift eşittir. Rastgele arada diyorum. Birden 100'e kadar parantezi kapatıyorum ve bölü 100 diyorum. Yüzde yapabilmek için. Aşağıda kontrol D diyorum ve şunları gizliyorum. Beyaz yapacağım. Formüller. Şimdi hesapla diyorum. Çift göstergeli hız grafiği ile ilgili anlayacaklarım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarımı takip etmek ve öğrenmek isterseniz kanalıma üye olmanızı ve yeni videolarımdan haberdar olmanız için de bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.